Mister Abu Khayer Boxanagar Bidhan Sabha Kendroni Tipra Mothani chini thangnai Bidhan Sabha o je prarthi, miya social media o phaiwi kwbangma nangya sokya kokrok sakha je BJP no Tipra Motharok vote rinai ridi ebong age pore BJP no somorthon khainai, ei somosto kok dolni kuno guideline ba command chhara bo je kok samani, a kokno Tipra Motha ninda janogo ebong bini a kok bai Tipra Motha bodolni kuno jukto kwrwi. O khobor jokhon charidike awai wngkha, aphuru TCF, Tipra Citizens Federation, borok dabi tisaka dolni thani, bongni suparis rohorkha je Abu Khayer ei dhoroner party ni guideline ni phataro kok samano twi disciplinary action nahardi. Dol torigori tini party president ni sobhapotitwe ekta boithok khai siddhanto naharkha, jekhane dol tabukbo sayakho je bo dolno chwng somorthon khainai, sabono vote rinai. Abu Khayer je hai khlai nijoswo mot hwnwi dolni sringkholani phatar thang samani bagwi Abu Khayer-no 6 masni bagwi dol suspend khlaikha ebong dolni kuno prochar samungo Abu Khayer jeno jukto wngya wngnani, kuno dhoroner procharo jeno bo tongya wngnani, aboni bagwi bonobo saja gohit. Party President Shri Bijoy Kumar Rangkhol ano nirdesh rwkha, bini nirdesh mutabek ang mo sangbadik sommelon khlai tongo. He has authorized me, he has told me that he is in Ambassa. Bo Ambassa o sogwikha, sogwima ulo bo ano phone khaikha, bo brief khaina kok tongmani. For some work, he had to leave for Ambassa. Ebong sir ano sakha je nwng press no brief khlai di, Abu Khayer for 6 months bono suspension khiklaijakha ebong agami 6 maso bo dolni kuno prochar samungo, even Boxanagar bai Dhanpurni uponirbachono bo kuno prochar samungo jeno jukto tongya. Hambai.